sa tead, kes see mees on ja sa leiad selle mehe üles, siis tõmba kõne peale. Hallo, coach kuule. Jah, ma olen teel. Sina oled muutuja ja mina olen muutja. Sina muutud, kui sina soovid muutuda. Sina muutud paremaks inimeseks. Sina muutud tugevamaks inimeseks. Sinus saab üli inimene. Nietzsche, siit püksi. Siit tuleb my duck, life coach. Sa tead, kes see mees on ja sa leiad selle mehe üles, siis tõmba kõne peale. Aha. Kuule, kas me oleme nüüd onlainis või? No selge. Tere kena päeva siis kõigile. Ma ei tea, kuidas teil nädala vahetus möödus, aga mul möödus vähese unega. Minuga koos on Tartust tulnud inimesed, kutsuvad ennast Rave Comics. Tere! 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 Kuidas teie nädala vahetus möödus? Täpselt samamoodi. Vähese unega või? Vähe und ja vähe süüa ja liiga palju juua. Sama. Kurat, mõnikord juhtub jah niimoodi. Priit, tere Priit ja tere Mooni Sai. Kas me näeme chatti ka või? Mina näen chatti. Teie saate ka vaadata chatti, kui tahate. Siis peate võtma selle välja, selle... Saame chatist hakata Twitchi välja. Igatahes. Nii, minuga koos on siin nüüd Rave Comics kutsuta ennast. Kas te räägite mulle palun lähemalt natuke, millega tegu on või? Karmen, palun valgusta. No, oleme Tartus, teeme mussi ja pidusid. Ja mis me alustasime mingi poolteist aastat tagasi, jah? Jaa. Enam vähem. Küll jah, poolteist aastat tagasi, märtsis äkki. Jah. Märtsis sai aasta, nii et ja, ma ei tea, tõmbasime või noh, tähendab, proovime tõmmata käima seda peaelu seal Tartus. Kes konkurendid on? Mitte keegi. Mitte keegi ei tee sama asja, mis meie. Tartus ei toimu munnigi või mille pärast? The fucking tühi. No, eks me nagu hakkasime seda tegema jah, sellel põhjusel, et nagu mitte sittagi ei toimunud ja Tartus lihtsalt ei olnud üldse sellised pidusid, kui nagu tahaks ise minna. Ja siis panime pundi kokku ja hakkasime korraldama. Vägev. Mul siin sõber käis Club Levelis siin paar päeva tagasi kaklemas. Levelis olete käinud? Level on üks viitus koht. Jaa, ma olen mingi viis minutit seal olnud, ma arvan. Ma olen ikkagi ka Levelis käinud. Minu arust keegi tahtis ka seal minuga natuke kakelda. Aga nagu ei hakanud kaklema. Ma tegelikult... Tartust, ma tean Tartut päris hästi, et seal Safir Klaabis olete käinud. See siis on. See, kus lesbi show on, vaata. See on see stripikas seal kõrdi laial tänaval. Ma ei tea, kus ma tean lihtsalt, ei. Et on siuke koht nagu Safir Klaab ja siis neil on üle linna erinevad autod. Nii, need roosad kõrdi, valged hummerid roosad ja kõrdi logod. See on seal vabangi juures, minu arust. Aga... Lesbi showd saab seal näha. No, ma naisena ei saa sinna sisse, ma arvan. Naisel... Tees, kui sa oled lesbi. Ei, no, ma arvan, see on orienteeritud vastas soole. Oled siis lesbi või? Mitte protsente sa oled lesbi? Ma ei ole lesbi. 0% või? 0%. No, pole kelle kasiga oled. Sa võid öelda, kui sa tahad, vahet ei ole. Igatahes ma mõtlen esimese asjana nüüd praegu selle peale, et teil on nagu päris töö ka või? DJ-l peab olema päris töö. Jaa, DJ-l peab olema päris töö. Ma tean ühte venda, kes on DJ ja ta on käinud DJ. Aga üldiselt peab kõrdi midagi tegema, sest et ega ju keegi palka ei maksa, nii sit muss on. Ole mängiks võibolla normaalselt tümakat, siis võibolla keegi tahaks. Mis see normaalne tümakas on? Võibolla see Safiris on siis normaalne timakas, ma ei ole seal kunagi käinud. Ei ole, ma tahaks lesbi showd, ma tahaksin küll näha, aga muus osas ma nii erutatud sellest Safirist ei ole.
aga mis päris tööd teete siis? Sõidan Bolti. Türa, ma sõitsin ka Bolti päris palju vahepeal. Suht, see on päris, see on täitsa okei töö. Ma ei tea, veits igav on tegelikult. No jah, see ei ole mingi ilma ime, mingi oo, nii äge, ma sõidan Bolti, aga... Mõnikord on mingid munnid tulevad ka autosse, siis on nagu... Aa, taksot või? Ma mõtlesin foodi. Ei, tegelikult mul ei ole lube isegi. Aa. Okei, okay. No ärme siis räägi su päris tööst, kui sul seda pole. Ja ma olen töötaja, ma saan töötu raha siin. Ma sain ka vahepeal. See on päris head rahad on. Sul see kebaabi äri ei liigu siis või? Kuule, kebaabi äriga on nüüd niimoodi, et ma olen siin täpselt 3 korda teinud ja viimane kord ma olin nii rumal. Sa oled 3 korda elus kebaabi teinud või? Jah. Ja nagu... müügiks, jah, 3 korda, igatahes. Ma olin nii rumal, et ma olin nõus tegema seda kebaabi seal peol. Ja noh, ise olin loll, noh. Ma oleks pidanud lihtsalt ütlema, et ma ei tee. Aga ma olin nõus ja see oli halb mõte nõus olla. Sest et see oli selline pidu oli, kus käivad, kuidas nüüd seda delikaatselt vormi panna. Väikesed lapsed, kes selle asemel, et juua, teevad mingid muid asju ja neil ei ole raha ja teadupoolest, kui teha muid asju joogi asemel, siis pole söögi isu ka ja noh, peale seda ma ei ole viitsinud nagu eriti teha, ja. Et oleks mingi sõike, mingi tõsine, mingi hetero pidu olnud, eks ole, Smilersi kontsert midagi, seal oleks see asi läinud, aga mul jah, Ei läinud üldse, ma maksin peale, et inimestele käib aabi teha. Ja peale seda nagu ei ole nagu viitsinud teha, jah. Et käib aabi äriga on sükka värk, et seda on ainult siis mõtet teha, kui sa kärakat müüd. Käib aab on nagu meelituskaup, aga kärakas on see, kus raha tuleb. Kärakas on see, kus on big stacks. Jep. Kui sa seda ei tee, siis sisuliselt ei ole sellel mõtet niimoodi üldistatult. Mis tunne on siis pealinnas olla? Kuna ma just kolisin Tallinnasse. Kolisid Tallinnasse. Nagu, mis päev täna on? Täna on pühapäev. Täna on pühapäev. Vittes, ma olen ma tööle minu. Ma olen tööta. Aga ma kolisin eile. Ei, sorry. Reede Tallinnasse. Ongi nii. Ma olen 2 päeva olnud Tallinnas nüüd. Miks puhul siis? Sest et Tartus ei toimu mitte mõnnegi. Peamiselt sellepärast. Aga Tallinnas vähemalt on midagi teha. Aa, no mulle ma ise just ei ole eriti Tallinna fänn, aga kas te just ei öelnud, et teie siis panete toimuma Tallinna või? Ei, me panime Tartu tähendab. No veits ikka toimetame selles mõttes Tartus, aga mis me teeme üldse? Mis on järgmised asjad, mida me teeme? No hedonismi teeme 1. oktober. Hedonism, mis on hedonism? Kenklubis. Veel. Kama promo mootor käima. Ja siis 7. oktober on 7. 7. oktober on Puiesti rave. Aa, võt, räägi, tohib rääkida Puiestest või? No, natuke võib rääkida. Mulle see üks filosoof, Roomet Jakapi, rääkis mulle, et ta käis seal Puiestel ja pidi nagu äga olema. Ma ei ole ise käinud, ma pole ühelgi ravekomi ürituse lausult öelda käinud. Ta on kuidagi kehval ajal alati, et ma ei saa minna. Peame niimoodi koos kalastama siis järgmise korra, aga tule 7. oktober. Jaa, tule. No, ma ütlen siis, et kui saan, siis tulen. Igatahes, mis te sellest arvate, et Illukas hakkavad jälle peod toimuma? Ma olen Illukas käinud 2 korda vist, mõlemad korrad ma olin alaealine ja ma jõin seal 1-euroseid hot shotte. See on põhimõtteliselt kõik, mis ma mäletan. Võibolla see oli tingitud nendest hot shottest. Seal on, jah, seal on, et halvad kokteilid olid euriga, ma mäletan küll. Seal saad kutsekooli tüdrukud siit sebimas käia seal Illukas. See kohtist läks kinni minu arust. Jaa, kas siin ei pidanud asemele tulema mingi Maxima pood või nagu... No, Priit siin ütleb, et mingid jutud on, et hakkavad uuesti peod toimuma. Ja no Illukast räägime siis Levelist. Vabank meeldib teile või? Vabankis ka ei ole käinud. Võibolla sellepärast mitte sittagi minu arust ei toimugi, et ta mitte kuskil ei käi lihtsalt. Ja võibolla on siis selles, võibolla sa peaksid retro piduda. No, retro ma olen käinud ühe kõrre. See on, mis, kas see oli ka Illukas? See oli Illukas, jah. Seal ma käisingi, need olid 3 päevased peod. Ja siis igakord kõik mu klassikaaslased ja üldse koolikaaslased gümnaasiumis
ja te olete neljapäeviti väga pohmas ja ma alati mõtlesin, miks. Kuna ma olin see vend gümnaasiumis, kes mul vist väga palju sõpra ei olnud nagu. Mm. Ja mul praegu ka tegelikult ei ole. Aga siis kõik olid alati väga pohmas ja ma mõtlesin, miks. Ja siis ma uurisin selle välja ja läksin ise ka retrole ja see oli see esimene kord, kui nädala sees oli pohmel ja ma ema oli väga fucking pahane. Oota, kas sa oled siis Tartust pärit? Jah, ma olen terve Tartus elanud ja see on ka põhjus, miks Tallinnasse tulin, sest et Tartu on nagu nii ära ammendanud. No jah, vaheldus, jah. No siin on targad inimesed ütlevad, et illukas siis kindlate ürituste jaoks on mõnikord lahti. Ja üks inimene ütleb, et Karmenile meeldib pank. Kuidas kommenteerid, Karmen? No ma olen käinud seal mingi kaks korda elus, ma arvan. Rikkad inimesed teevad sul välja seal, ma arvan. Või kuidas? No ei kannata. Sul ei meeldi, kui sulle välja tehakse? Ei, see on tore, aga see muusika seal on nagu lihtsalt ei kannata. Ma ei ole. Illukas. Ma olen nagu kunagi Vabangis. Aastaid tagasi ma jätsin mingi ülihalva review nagu Vabangi Facebooki lehele. Ja siia maani inimesed laigivad seda, kui nad otsivad mingid üritusi seal. Ma olen kuulnud, et seal Vabangis on mingi päris hea pidu, kus käivad ainult venelased. Sulle meeldivad venelased? Ei, no, mul ei ole väga suurt arvamust nagu venelaste endi kohta, aga ma lihtsalt kuulsin, et see pidu, see konkreetne pidu, kus ainult venelast käivad, pidi olema suht bänger. Mm. Aga ma mõtlen, et siin... Korra kuus või midagi. Et no mul on siin niimoodi planeeritud need küsimused selles nurgas, et saaks nagu Tartut ägedamaks maalida. Mul on täna selline tunne, et Tartu võiks olla nagu ägedam kui Tallinn. Ja ma küsin siis, et miks Tartu võiks olla ägedam kui Tallinn? No... Sest et Tartus eksisteerib selline koht nagu kivipaar. Käige kindlasti kivipaaris. Kivipaar on vahe. Ja jooge sealt, võtke sealt. Kui te lähete sinna, siis esimene jook, mis te peate võtma, on kohvi, tequila, shot. Seda ei ole isegi minust menüüs või on või? Ei ole minu arust. Ja see on kõige parem shot, mis te saate oma elus. Ja kui te võtate selle, siis öelge, et Alabama saatis teid. Ja siis te võibolla saate alet. Nagu. Okay. Mul ei ole seda kokkulepet, mul ei ole tegelikult nendega, aga võibolla saate. No ma proovin, ja. Ütlen, et sina saatsid. Kivi keldri, sa oled ka käinud pahandust tegemas või? Ma ei tea, võibolla. ja isegi olen seal pahandust teinud. Seal on rõske muidugi. Seal on veits madal, seal võib pea ära lüüa, eriti kui sa liiga kiiresti kõnnid. Jah, see käib asja juurde. Viimane kord ma nägin seal pahandust tegemas. Ma ütleks, et see keskmine vanus sellel grupil oli selline, et nad ei tohiks poest energiajooki isegi osta. No sa kurad, kuidas nad see sisse said? Ma tead, ma ei pea sellele küsimusele vastama, ma ei tea kõik asja ja pohkui ka, igatahes kivipaar on ju, sa vood pandi kinni, krooksu pole enam, krooksest oli väga rõve koht ka või? Lege koht, oli või? Krooks oli väga lege koht. Ma saan aru, et see on mingi natsi koht, valesti aru saanud. Fuck, risk, et ma räägin nüüd, võtta, kui ma rääkis, et mul oli gümnaasiumis on taga palju sõpru, siis ma käisin krooksus, ma just, et mulle räägid, et meeldis Blink-182, kui ma olin tiinakas ühesõnaga. Ja siis ma arvan, et ma olen äge punkar ja kantsin nahk tagi ja käisin ka seal krooksus joomas. Ma ei olnud nagu mingi erine punkar tegelikult, aga ma käisin just joomas seal. Sealt kunagi just dokumentiga ja see oli fucking lege koht ja ma ükskord nägin isegi Ruuben Kaalepit seal. Ruuben Kaalepit ma nägin isegi loengus, me võtsime koos mingeid. Ma olen täitsa elanud Tartus, et ma tegelikult ma lihtsalt küsin, et paljud küsimused on nagu sellised retoorilised, ma tean tegelikult igat nurgatakus selle enam vähem. Pole muidugi ammu käinud, aga igatahes Ruuben Kaalepit ma nägin ka loengus ja ma ei saa nüüd kindlalt öelda, et see oli Ruuben Kaalep, sest ma täpselt ei mäleta neid asju, aga ma olin Savoodis ja seal olid mingid mehed, kes viskasid haili. Põhimõtteliselt siis võtsid sotte ja olid nagu siig hail. Siuke värk siis. Et kui sa mõtlesid, et need korbivennad selle lindiga, et nemad on nõmedad, siis tea, et on mingid vennad, kes viskavad haili Savoodis. No Savood on ka üks äge koht. Savoodi ka enam pole, on ju. Savood kadus ka kahjuks ära ja viibolegi ilmuse kiis või? Jaa. Midagi sellist just. Sina asemele tuleb mingi uus koht küll, aga... Sinna võiks mingi urka küll tekitada. Savood oli selles äge, et kui kõik teised paarid läksid kinni, siis Savood oli ainuke, mis nagu hommikul veel lahti oli. Noh, vajalt Sümarlaud.
ja siis sealt see viimased joogid teha ja ka võib-olla mingit Fitbit meeli endale naha vahele kütta, enne kui koju magama minna. Ma just tahtsingi küsida, et kas sa mäletad seda salatit, mis friikata kõrvale pandub ja siuke mingi rohelised, mingid mummukesed vaata, mingi... Eki, mõtled herneid või rohelised mummukesed? Ma ei tea, ma ei ole kindel, no võibolla olid herneid. No tõenäoliselt, jah. Igatahes see nägi ülirämme välja, see nägi välja nagu mingi... Nagu põhimõtteliselt nagu okse, aga okse on nagu, noh, on ikkagi nagu näritud toit. Eks siis, no ütleme niimoodi, et sa oleksid siis nagu joonud alla terve terned ja siis nad välja roopinud. Okay. Ja tõrast seda oli mingi üliädiselt vähe ka nagu mingi väikse lusikaga vaata. Okay. No, see, mul on aga nagu meeles. Sa mõtled, võibolla, kas see oli äkki mingi sugune kurgi kuubikud või? Mingi, jah, jah, mingi siuke asi, jah. Hapuuri kuubikud. No rõvenagi välja igatahes. See tegelikult. Oli, jah. ma ei tea täpselt, mis sa räägid, sest ma alati võtsin sealt pelmeene või need friititud leibasid. Ja alati Rocky kolmik ka. Omikul kell 5 läheb õigesse kohta. Aga nendest salatist ma ei tea. Salatist ma ei tea, mitte. Mis asi on Rocky kolmik? Rocky kolmik, kolm rocki, no. Mõtlesin, et need on mingit kolm, mingit Rocky venda, aga oppis Rocky kolmik. Igatahes ükskord käisin ise ka Savoodis. Ma arvan, ma olen seal kuskil 40 korda käinud, ma enam vähem indaks. Ja... Ükskord käisin. Aga ükskord oli siis meeldejääv kord. Ja see ei olnud too kord, kui minu vana keila klasside Gerli ütles, et... Niimoodi ei tohi selle peale, kui mu tolla aegne pruut siis endale ise alkoholi ostis. Kerli arvas, et ma peaksin talle ostma. Ma ütlesin talle, et ta ostab minu raha, sest minu arust valetasin. Ja siis Kerli nagu aksepteeris minu seda. No tead, erinevad väärtushinnangud, aga mis mulle jääb meelde Savoodist kõige meelde jäävam hetk, kell oli siis umbes... No väljas oli juba valge ja see oli suvi. Kell oli siis, ma arvan, et umbes kell 6. Ja siukest venda tead Tartust nagu Rem Rocks või? Ei ole kuulnud küll. Ei tea Remmi või? Võibolla see mingi pilt ma näetad, võibolla näeväriga olen näinud. No, on mingi Rocky vend ühesõnaga, Rem Rocks noh. Ja siis põhimõtteliselt Remmil oli mingi sukene 38 aastane, Remm ise oli ma arvan kuskil 20 midagi, 38 aastane pruut siis, kellel oli siuke käekott, mille küljes olid nagu... Nagu see käekott oli, sügelt sa panid nagu näpud läbi ja veits nagu nukki raududa moodi, aga sügelt nagad olid nagu selles sanga küljes, saad aru. Okay. Ja siis ta lõi Rem Rocksi oma nende neetidega või nende nagadega ja siis tuli üks inimene, tütar laps, umbes ma arvan peaaegu 2 meetrit pikk, hirmus, suur, ütles, et tura Rem on mu sõber, tõmbas seda tšikki juustest niimoodi, et ta lihtsalt lennutas ta sinna mingi toolide alla ja siis see tšikk proovis talle vastu hakata, aga noh, saad aru, mina, me ei saaks kahekestiga jagu sellest tüdrukust ja kurad nima, siis ta lennutas teda teisele poole, lihtsalt niimoodi võttis juustes kinni ja viskas ta sinna toolide alla ja siis sellel tšikil oli pärast nagu juukse lapp oli puudu peast. See kõrab nagu Savood küll. Jah, siuke värk, et Savood raisk, siis on veel illegaart Tartus on ja kurataga... Sinna ma ka ei ole sattunud just kunagi. No, ma ikka käinud. Aga kas te maasikas olete käinud või? Aa, keegi küsis just maasikas kohta. Kunagi mu vist mingi ema käis seal, aga rohkem ma ei ole midagi. Seal vist käib jah pigem siuke vanem rahvas. No vabanka, mis saab suht sama, nagu seal on pigem see kontingent on veits vanem. No jah, aga ma, olen aru, nagu, ma ei ole käinud ise maasikas, aga see on vist nagu veits fansim klubi. Ma ei tea. Ei ole, hui ongi. On, minu arust nad vetsus jagataks. Vetsus jagataks mingi tasuta kondoome või mingi siuke. Vau, wow, tasuta kondoomid. See, mul üks sõbranna töötas seal maasikas miski pärast ja siis talle öeldi, et ta peab korraliku soengu tegema, et trenni grunn ei ole töö soeng. Dress code isegi või hair code siis või? Sa pead selle, vaata, mis on see mingi sõõrik või svamis sõõrik, vaata, sa pead selle endale nagu patsi panema. See on selle. Nagu mingi hotelli teeninda. Jaa, midagi niukest, jah. Ja seal oli veel, seal on see, tähendab, sa tahaksid kasu isa olla või? No, ma ei tea, sõltub kui vana ma olen, kui ma olen nagu mingi 40 ja otsin endale uue naise, siis on nagu okei, kui tal lapsed on.
Ja no ma just mõtlen, et kui sa praegu tahad nagu kasuisa olla, siis sa võid maasikasse minna ja ma arvan, et sa saad suht kiiresti kasuisaks seal. Ja no see mõttes, jah. Aga dressides sisse ei saa. Trenniriided jätame trennikotti. Märksõna on smart casual. See, kui te teate sellist, üks DJ Tartust väga, väga, väga kuulus. Siim Konsap on ta nimi, võibolla ta isegi vaatab seda, või Laura kindlasti teab seda. Me käisime temaga koos underground baaris, sest et meil sai pealekasse otsa, me jõime seal samas kuskil tänavakivi peal viinalise pealekas otsa ja me läksime underground baari, et seal pealekat osta ja ta visati välja nagu, sest ta oli ka dressid seljas. Undergroundist. Ja, see on seal küünis. Seda ei ole vast enam. Seal, jah. Seal, siis ta visati välja sealt ja siis mult küsiti 6 euri ühe appelsinimahla eest, mille peale ma olen ikka vits solvunud. Aga said vähemalt jõhkralt rokkida seal undergroundis või kuidas oli? See oli ka suht masendav, see oli ka nagu kõik olid mingi 50 aastat nahtagiga vennad. Mul ei ole midagi nende vastu selles mõttes, aga lihtsalt need tihti peale on veits kahtlased nagu. No, nõus. Mis järeldusime siis teeme, et päris palju nõmedeid kohti on Tartus ikkagi kohaks? Üks normaalne koht on ja see on kivipaar. Kivipaar on nice, mulle meeldib, aga ütle mulle, kas Ken klubis on ikka veel see süsteem, et korraldad seal bio ja siis inimesed võivad baarist tasuta juua ja ei peagi nagu, mitte tasuta juua, aga inimesed selleks, et juua saada, ei pea piletit ostma, kas seal on ikka veel selline asi? See vist sõltub sellest, kus sa oled üleval või algorusel. Ja. Või sul on nagu full house või sa oled ja. Nagu üleval ainult. Sest see ei ole mingi väga korraldaja sõbralik värk nagu. No jah, selles mõttes meie esimene pidu Kennis oli ka ainult üleval. Ja edaspidi juba saime teha terves majas. No nii ainult peabki tegema, ma arvan. Ja. Aga Ken klubi ei ole siis äge või? No, kuna me ise teeme Kennis pidu, siis jah, Ken klub on sitaks äge koht. Sitaks äge. Jaa, tõsi. No selles mõttes, nagu kui üldse mõelda nagu Tartu kohtade peale, siis ega ei olegi kuskil väga pidusid teha. Nagu, no me teeme kivi süsna palju, aga kivi on nagu suht väike koht kahjuks. Siis me teeme Kennis vahepeal ja siis on Puieste, mis on nagu meie enda üles haibitud koht, et veits niru seis on nagu üldse nende kohtadega, kus teha pidu. Ainuke proper klubi Tartus on Puieste, olge mausad. Ma tahaks seda Puiestet näha, see tundub vaatamist väärt. No võt. Mis, kuidas me nüüd veel siis seda Tartut üritame siin kunstlikult haipida, et jalgratta liiklus on ju palju toredam Tartus kui Tallinnas väh? No liiklus üle üldse Tartus on nagu nuinum või? Palju menusem varust. No võt. Ma ei oska kommenteerida, ma olen uus Tallinnas. Kus sa elad Tallinnas, ütle mulle? Suht mingi Kopli ja Pelgu vahel vist. No see on täitsa norm kant ju. Täna vähem suht okei. Aga kuidas te mulle seda nüüd siis selgitate, et miks Tartus inimesed nii rämedalt jooma hakkavad? Igavusest või? Ma ei tea, kas Tallinnas siis ei jooda? No mitte nii palju kui Tartus, mulle nagu vähemalt tundub. Aga kas te tahate sellest Puiesteest siis nagu lähemalt rääkida? No mis sa tead, tahad selle kohta? Kuidas me alustasime sellega üldse? No ma ei tea. Kuidas me alustasime? Yeah. No põhimõtteliselt tegemist on väikse hoonega, kus ei ole ei soojustust, elektrit, vett, mitte midagi põhimõtteliselt. Ja tümakas tuleb Bluetoothi kõlarist. Ja see sangaga Bluetooth kõlar. Et kui me nagu algul selle koha nii-öelda saime, siis no, see oli täiesti, ma ei tea, seinad hallitasid ja see oli, no see on ikka väga, nagu väga rets koht. Aga nüüd me oleme aasta aega seda üles vuntsinud ja jah, ma ütleks, et Tartu kõige lahedamad peod. No kena, eks ma siis tulen, vaatan üle. No. Tahtsin midagi küsida, mis mul meelest ära läks, aga ma tuletan selle kohe meelde. Jaa, ma ei tahanudki midagi küsida, ma tahtsin hoopis midagi öelda. Üks suur pluss on see, et Tartus ei ole alkomüügi piirangut nagu Tallinnas. Yeah. Kas seda, need paarid ütlevad, kas need kotib kaasa?
sest ma olen alati saanud öösiti alkoholi arsti. Kuule jaa, vist suhteliselt kotib. Oleneb õhtust ka ja niimoodi. Aga ikkagi pigem, jah, mingid kohad peavad sellest kinni. Ja tead, ega töötajate jaoks on ju tegelikult suht nice. Nad on nagu... Teeme jebima seal kõrredi 3-7 on see piirangest või 2 või? No jaa, 3-4 sõltuvalt sellest, kui suur su asutus on. No, idiootne teema. Aga mis see kõrredi põrandab, mis see muudab, vaata. 350 ruutmeetrit siis on klubi Tallinna linn otsustas, vaata mingi Kalle Klandorfi moodi mees, kes viimati käis klubis mingi klubis terraarium või midagi aastal 2001, vaata. Okay. Ja siis, noh, siuke teema on, aga Tartus ei ole ja see on ma arust äge, noh. See on haige äest nagu, kui sa Tartus elad, sa unustad täiesti ära, nagu mis elu Tallinnas on. Et siin inimest tuleb Tartuse küll on mingi wow. Teil saab öö läbi alkoholi osta, nagu see oleks mingi mega big deal. Aga nagu tegelikult on, kui see elad Tallinnas. Jaa. Ja siis on veel ju see... Tallinnas on veel no, see asi. Põhimõtteliselt ma olen ennast leidnud 3 lõvist päris mitmel õhtul. Sest et 3 lõvi eirab seda. 3 lõvil on pohku. 3 lõvi on gangster koht. Mu üks sõber... oli 3 lõvis ja läks ütles venelastele, et Putin on loll ja sai peksa. 3 lõvi on seal Balti jaama juures, eks ole? Jaa. Ma olen seal ühe korra käinud. Kuulega, kas hernepood on Tartus olemas? Jaa, mees, see on fucking hea koht. Seal on need pitsad, ühed on pasad, need reinud on pasad, aga ja. Need, mis on see taverna pitsad, need on päris okeid, no. Taverna pitsa on seal Raekoplatsis. Ei, taverna... Tavernal on oma bootleg pitsad, mida Eirna poes saab osta. Aga sa mõtled ongi külmatud pitsad või? No jah. Okei, okay, okei. Okay. Aga ma tean seda, see Reinu pitsa, või ei tea, kas see on Reinu pitsa, mis seal on see Võru tänav või? Jaa, see on mingi meie pood või? Pitsa pood. Vist küll, see on nagu selles, see on nagu legekoht, et see saab nagu öösel ka alkoholi nagu osta poest. Et seal on ka nagu see teema, ma vist tegelikult ei oleks pannud seda ütlema, sest pärast vaatab mingi kõriti... Mingi ametnik vaatab. Vaatab praegu ja läheb kiinisele peosel. Aga jah, tegelikult ei saa osta. Ei, aga minu arust keegi jagas kuskil mingit pilti ka mingi Olerexist, kus on see hinnakiri oli akna peal, et hinnad öösel, et sa saad nagu alkoholi osta, aga sa maksad lihtsalt rohkem. Aga ma ei tea, kas see on nagu mingi... Jaa, seal mulle ka meenub. Aga see vist on nagu toitlustusasutus öösel või midagi, et see on nagu... Noh, see on jokk juriidiliselt korrektne või some shit. Ma mingi siuke info on. Tallinnas niukest ägedat asja ei ole. Küll aga on Tallinnas 3 jala pood, kus need töötajad on täiesti aines... Nad on veid stonerid on seal koos. See on ka päris äge koos. Kuule, stone, kivi on laste narko. See, mida seal... See ei ole mingi pilves nagu, mida seal need mehed manustavad. No ma arvan, kui ma töötaks seal, siis ma läks ise samasugune... Nagu kommis peaga tööl või? Kuule, jah, et... Mulle... Ma nagu... Mul on sellest keeruline aru saada. Noh, esiteks sa kulutad oma ajukeemiat ja siis noh ja sa ei saa ju ütleme, kui sa paned 6 korra paned punni ja siis on nagu okk aga kui sa paned tihemini, siis sa pead aina rohkem hakkama panema ja ma nagu ei saa aru, kuidas sa viitsid kulutada oma seda ühte siis oma seda punnut, mis sa ossid fucking 3 jalas leti taga istudes nagu äkki nad on just kogu aeg tööl ja neile võimalust peol käia Jaa, ja siis on nad... üks sama töötaja, kes konstantselt juppis on. Ja siis nad teevad nagu lihtsalt oma peo seal, ja. 3 jalas. Aga kas on ka mingi öösel ka lahti? Jaa, see on 24-7 pood. Selle nimi oli kunagi... Üks töötaja 24-7 konstantselt juppis. see oli... kunagi oli selle nimi kõige pood. Ja türa seal poes tegelikult ei ole väga sittagi, vaata. See ei ole nagu üldse kõige pood, see on nagu mõndade asjade pood, vaata. See täiesti ei ole nagu... see on sittaks hea poe nimi tegelikult, see on hea äri plaan. Mõne asja pood. Mõndade asjade pood. see... Kõlab veits nagu kahtlaselt nagu isegi. Jah. Kõlab nagu pood, kuhu ma peaks minema. Võt, jah. Kuule, aga Tartu parmudest tahta mulle rääkida või? Ükskord... Sellises oli mu pungi faasis vist.
mul oli isegi fucking hari ja mu juukste olid sinised kunagi. Mida? Kui ma ligi, päriselt ka, mul on pilt isegi, ma otsin üles ka selle, mida näidata. See oli siis, kui ma Piraguay pargis käisin tina panemas ja Choice'i tubakad suusetamas kirsi maitselin alati. Ja lagrid sa paberid ja aga sa ütlesid nende kohta liköörikad või? Ja liköörik. Mida vittu, kuidas sa teha mind nii hästi? Siis ma sattusin ühe parmu otsa. Ma olen ka 13 olnud. Ja ma nii noor vist siis ei olnud veel. Aga siis ma sattusin Rüld tänavule parmu otsa, kes nagu, noh, ta nägi välja nagu ta umbes viimased 76 aastat joonud. Ja siis ma sattusin temaga rääkima, mind huvitas, mis vend ta on. Ja tuli välja, et ta on tegelikult mingi 30 aastane, aga ta nägi välja nagu ta on 76 aastat joonud. Ja siis ta näitas mulle oma märkmikud, kus tal oli sisse kirjutatud mingisugused armastuskirjad või sellised, no kirjad ühesõnaga, mis ta oli oma tütrile kirjutanud ja tütar oli ta maha jätnud nagu, sest et ta isa oli parm ja kuskile välismaale ära kolinud ja see oli päris kurb nagu ja see nagu kuidagi tõi, see oli lihtsalt nagu real shit korraks ja see oli suht heavy. Kõra. Eskaleerus see asi siin natuke. Aga see lembit, kes seal istus Savoodi ees prügikastis, vaata. No prügikasti ja. Peal, aga nagu... See oli avatud prügikast, eks? Põhimõtteliselt ikkagi istus prügikastis. Filosofeeris ja inimesed ostid tal õlle. Ja. Selles mõttes suht kaval vend, vaata. Mingi tüüp, noh, ei tee mitte munni oma eluga. Aga tal oli vist isegi mingi elamine kuskil suppilinnas ja värk ja... Ja kuidas sa ütled selle kohta? Lindpriive, nipernaadive, kruseider. No igatahes, jah. Venna nagu skeem oligi siuke, et ta lihtsalt istus seal ja kõik teadsid seda, siis tal ostati õlle. Tal olid need muntsid, olid nagu tobist, pruunid, vaata. Ma olen kõik enda näinud. Sa tead, kellest ma räägin? Sa ei tea seda Savoodi. Ma tean, kellest sa räägid ja nagu minu jaoks ta oli veits hirmus. Ja, meil oli kunagi mingi konflikt väike, kus ta karvis mu peale mingi mõtet asja pärast. Ta oli üldiselt oli sõbralik tüüp või ei olnud? No mina ei ole näinud teda sõbralikus olekus, aga kui inimesed tal õlle ostsid, siis järelikult. Võibolla inimesed oski õlut talle, muidu oleks tappa saanud. Osta õlut või saad tappa. Parmu käest vaata. Oleks see, et sa saad mingi... Kõva venna käest lõuga, saad parmult lõuga. Prügikastis elab nagu. See on suht. Aga see, jah, ta filosofeeris seal küll risk. Ja mul tuli meelda see, ma ei tea, kui väga see nüüd asjasse puutub, aga ükskord mul sõber siis jällegi Tartus kõndis koju supilinna suunas ja siis tulid mingid vennad, olid mingid türa tahad lõuga saada. Ja ta vastus oli midagi sellist, et türa vaadake, kui kõhn vend ma olen. Ma olen ülihädine vend. Kui te mulle praegu lõuga annate, siis ma suren ära lihtsalt. Ja mul on jumala pohku, te võite anda mulle lõuga, aga mida vittu te saate sellest vaata? Ma olen mingi 60 kilone vend, teid on 4 nagu ausalt. Ma lihtsalt suren ära, kui te mulle lõuga annate. Ja nad läksid minema. Suht kaval, ma arust. Joppas. See Erki hüva teada. Jaa, mõgi tean. See on legendaarne vend. Ja see tuleb mingi surub su kätt ja siis ühel hetkel, noh, niigi surud seal mingi parmu kätte, siis ta ei lase lahti ka vaata. Ja ta lihtsalt kuradi pigistab su näppe. Sa oled seal mingi vau. Tema kohta mingid igast lood on vaata, et üks jutt oli see, et ta pruut hüppas sealt kuradi sillalt alla ja siis peale seda Erki läks peas soojaks. Aga ta olevat olnud... Tal peaks olema mingi füüsika, kui mu laude või midagi. Ja ta pidi olema suht tark vend. Minu arust lõpetas isegi Hugo Treffneri gümnaasiumi kuldmedaliga või midagi. Ta pidi olema suht nagu korralik vana, aga ta siis mingi hetk flippis ära lihtsalt. Ta on vist skisofreenia ka. Vist mingid vaimse probleemi teha, aga minu arust igakord, kui ma ta näen, ta on igakord uus jalgratas või erinev jalgratas, aga tal mingid skeemid ikkagi on, mis töötavad. Ta on albumiga välja andnud, tead seda. Ta teeb musse ees. Erki hüva, Spotify on olemas. No võime täitsa isegi vaatama, kas YouTube'is on või me kuulata Erki hüva ju tegelikult. Kuulame Erki hüva või? Igatahes, jah. Raikomiks, Erki hüva. Näe, Erki hüva kõige kõvem joomine on siis Aasian interview. Äh,
kurat, ega ei ole vist. Ah, näe, Erki Hüva Kapri saarel. See kestab 1:44. Kuulame Erki Hüva või? No kuulame. Kuulame, aga siis Juku annab mulle märku, kui läks käima või? Jaa, Erki Hüva Kapri saarel. Käib. Sa võid uuesti öelda, mis sa just ütlesid? Jaa, keegi kuulnud või? Ei. Ja, ma tassin just öelda seda, et see, kui te olete kunagi Fallouti mänginud, see kõrredi postapokalüptiline RPG, eks ole, siis seal nagu raadiost tuleb ka vahepeal selline muusika. Vähemalt sellise atmosfääriga muusika. Kurat, minu arust pean ausalt ütlema, päris sit laul oli ikka. Mulle küll väga meeldis. Ma vist see... No ma ei tea asi. Läks Erki juba puiesteele kutsuma. Jaa, siis surud seal kättema, aga ta on mingi püksisittund, see ei ole nagu väga äge, vaata. No me kõik oleme püksisittund. No jaa, kunagi, jah. Ja no, miks mitte, aga kui meeldib siuke värk, see on iga ühe enda asi, aga pomsu sitt on ikkagi... No, marineerund, jah? Ei ole, jah. Siin Priit räägib mingisugusest kohast nimega Sõbra Pesa Tartus. Mina ei tea, mis koht on Sõbra Pesa. Kas teie teate, mis koht on Sõbra Pesa? Kurat, ma vist... Ma oleks nagu kuskil näinud mingit nime, aga nagu... Ma pole arma jäämagi. Ma ei tea. Mul ei tule käita praegu. Igal juhul me ei ole seal käinud. No... Selge, siis on Sõbra Pesaga niimoodi. Mis selle Erki Hüvaga veel oli siis? Näed, väga sittega. Ma... Nojah, see on see Tartu Parmna. Siis oli, mäletad, üks vend oli see, kes ütles, et ma olen major kindral. Ma ei tea, kas sa tead. See on sahisevad need. Sahisevad. Ei, see oli üks kolmas parm. Parme on suht palju Tartus, aga see kõik on nagu väga iseloomukad. Jaa, no üks on see, kes vaata luuletab, et ta on mingi sõjaväelane ja arst ja värki vaata. Ta on kõik mingi mega karakterid. No ta on kõik ära kadunud viimase ajal. Võib-olla ma olen kuidagi ennast turvalistamasse kohtades ära pakkinud öösiti, kui ma Tartus olen, aga ma ei ole väga märganud neid vendised enam. Nad on ära kadunud kõik. Kas kaas arvud see vend, kes armastus kirju kirjutas oma tütrele, võib-olla ta lihtsalt suri ära, sest ta jõi liiga palju, aga me ei ole läinud neid. Tundub tõenäoline. Võib-olla me ei käi Pirol ka enam selles mõttes, me alati näe ringiga möödaselt. Minu arust Tartu parmud on palju sõbralikumad kui Tallinna omad. No nad on nagu actually mingit nagu parmud vaata või nagu Tallinna omad on anonüümsed, aga me siin oleme juba viimast 10 minutit saanud rääkida erinevatest Tartu parmudest. Et... Kes need Tallinna parmud on ja kus ma neid näha saan? Kuule, ma ei tea. Ma tean, et... Kuule, kui sa Koplis elad, siis nagu... No, ma just kolisin. Aa, üks on see... Peekri baaris on see prostituut. Üks on see...
kes kuradi liimi nuusutab ja aiseb räigelt trammis liimi järgi. Liim on suht hea kraam, oled proovinud? Ma kunagi lapsepõlves olen proovinud, aga... Bensiin on teema. Seda ma proovisin rohkem, jah. See on isegi psühedeelne. Ja ma põhieesmärk oli, et sa saad süksesse faasi, et oled nagu San Andreases. No, mul kunagi aitasin emal autot tankida ja siis võtsin liiga vara selle otsiku välja, nii et kogu mu joppe oli bensu täis ja see oli parim päev mu elus. Oli. Nägid luulusi ka või? No suht hea oli, jah. Kuradi, nägid siis luulusi või? Ma ei vaata, ma olin suht väike mingi täitnokk. No see pigem näed, no pigem näed. See on aige kraam, noh. Räägi, Karmen. See on odav ka, siis mõtlesin, nagu kui sa sõidad autoga, siis on bensiin kallis, aga kui sa tahad trippida, siis on bensiin sitaks odav, noh. Ma tean, kurat, ma tean isegi ühte tüüpi, kes kaas oli teine asja, mis tehti, ja ma tean ühte tüüpi, türa, noh, ta oli mingi üks teises, ja see vend läks võõrutusravile kaasi pärast, noh. Ja tegelikult peaks võibolla ütlema, et nagu, tegelikult ärge tehke fucking bensiini, nagu, ärge nuusutage seda. See ei ole tegelikult hea. No, see ei ole tervisele hea. Milline nendest asjadest on hea? Väike safety kuradi disclaimer. Jaa, ärge, bensu ärge küll nuusutage. Et... Aga liim on fine, kummi liim on fine. Pulga liimi võite nuusutada. Kõige parem on niimoodi, et paned siia nina alla endale törtsu nagu seda liimi ja siis lihtsalt terveks päevaks paned endale siia nina alla ja siis kõnnidki ringi. Jaa, kõnnidki ringi niimoodi. Vana aja nipp. Siis ei pea ostma endale seda... mis on? Nuustubakud. Ei. Ühesõnaga sa ajab su vuntsi ära. Jaa. Niipi vuntsi, siis ei pea ostma endale kuradi paralit. Kiiritab minema lihtsalt või söövitab ära. Ja siis see... Ja siis oli see sahisevate pükstega parmali ka, kes mingid mõistatusid oli rääkima. Ja siis... Ta vittu, kas ma olen just ilma jäänud põhiparmudest nagu... No, puiestel nad ei käi, nii et... Jah, väga võimalik. No, ma vaatan selle puiestu üle siis reisk. Aga võiks kutsuda, et no ma mõtlen nagu artistin, annaks selle mingi 20 minti stand-up aega või midagi. No, siis nad hakkavad su töömaja küsima värkine. No, nad isenest võivad puiestu lööbida. Et see on nagu... Aga mul vist rohkem ühtegi Tartu parmu niimoodi kohe meelde ei tulegi, et... Kurat, sellel paljud inimesed on sellised pooleldi parmud tegelikult nagu funksioneerivad inimesed on ka ikkagi suht parmud Tartus. No. Nagu meie. Jah, nagu meie, nagu ma kunagi olin. Selles mõttes... Aga enam ei ole. Nagu parm. Ei ole vist, jah. Ta funksioneeriv parm. Seda küll, seda muidugi. Seda muidugi, jah. Aga ma mõtlen, tead, sellisel asjal, et kas teie ka siis kell 17 päeval kuulate tehnot või? See on, ma räägin, kui sa esimest korda käid korralikul reivil ja kui noh, sul kuulad nagu normi tümmi, vaata, siis see pisik jääb sulle külge ja sul hakkab meeldima see. Ja vastu on jaa, ma kuulan 24-7 tümakat. Väga imelik, aga kas sa siis ei, nagu miks need asjad ei võiks dünaamilised olla niimoodi, et kohe ei hakka 140 ppm mingi toores asi raiduma, et kellega 10:00 mängitakse souli ja diskot ja funki ja võibolla isegi natukene rocki, kes nagu niimoodi saab ka ju teha, aga... Ei, absoluutselt, aga see tulebki nagu, see tuleb aja pikku. Ja. Alguses sulle meeldib nagu sõike eriti rets tümakas, sest see on nagu sõike, no see aeglane tümakas ei ole nagu väga stimuleeriv kuidagi, aga aja pikku saad aru sellest. Ja siis sulle võibolla hakkab see meeldima. Ma võibolla, see on sõike aja küsimus, kogemuse värk. Ja näiteks ma kuulen üli tihti tehnot, kui ma jooksen. Pead tehna rütmis nagu jooksed. Jah, see on nagu üli kõva või kuidagi, mul on mingi külma värinad peal ja nagu sa kuidagi suudad nii palju rohkem, sest tehna must sise on nagu nii nagu powerit andev. Jah, trants ja värki. No jah, ma nagu ei saa sellest, minu arust on igal asjale, noh tead, ma ei saa asja, aga igal asjale on ikkagi oma koht ja aeg. Ja tehno aeg hakkab umbes peale kella 2 mu silmis. No jah, aga vaata, kui sa oled DJ, siis nagu ma ei saa mussi otsida niimoodi, et ma kuulan tehnot ainult 2 öösel.
et noh, see käib selle juurde, et sa sööd hommikul putru ja vaatad üle, mis, mis täna maailmal sulle pakkuda on. Ja maailmal on sulle pakkunud. No jah, raisk. No okei, okay. Igal ühel oma raisk. Aga tõtta, naljakas on see, see DJ värk on selles mõttes naljakas, et sellega kaasneb nagu mingisugune natukene õigustamata aupaiste kaasneb sellega. Kuidas teile tundub? Ei, no tegelikult DJ mine ongi, see on nagu suht nagu suure ego värk, mõtlen, sa nüüd lähed kuskile baari või kuskile klubi või kuhingas ja sa surud nagu oma muusika maitset teistele inimestele peale, see on otses mõttes, nagu kõik kuulavad seda mussi, mida sa paned paras jagu. Ja no kui teete, sa lähed kuskile, ma ei tea, pinnakale kasvi ja sa lähed nagu selle, selle pinnaka oma nüüd kõrdele, et nagu, et joo kuule, las ma panen järgimiselt 8 tundi ainult oma muusikat, nagu see, see tuleks kõne alla, aga kui sa oled DJ, siis see on okei, okay, vaata. Ja. No see Keilast üks vend ütles, et kontekst polegi nii väga oluline, ütles, et ükskord psüükal mängisin, panin näffi ja mängisin 11 tundi järjest. Mis, mis, kui kaua te järjest olete mänginud? Ma ei kõuta ette, võrd mingi 9 tundi peale. 9 tundi järjest, või? Kivis üksinda, terve. Aa, no tõsi, jah, tõsi, jah. Mina ei ole nii kaua mänginud. No, võt, jah, 9 on päris palju, no. Ma ei tea, ma ei no. tea, no, võib olla no, midagi sellist, ma arvan, no, 7, 8, 9, midagi ja, sellist, ma ei no, see on ikka tõsine töö, no. Sellest, sa oled, kui sa käid see on korralik mängimas, tööpäev, 9. Tead, mis on tõsine töö, on müüriladumine, sa ei saa öelda, et see on tõsine töö. See on hea töö, aga see ei ole. No sa lähed tegelikult ise ka peale, sa ise ka jood, ma ei tea, õlut seal ja käid, ma ei tea, teed väiksed, väiksed kuredi suitsud kuskil, eks ole, ja seda, see, see ei ole nagu töö selles mõttes, sa lähed ja kuulad seda mussi, mis sa ise tahad. No jah, aga selles mõttes ikkagi nagu, sa pead ju jälgima, mis toimub. Jah, aga nagu, ma pigem jälgiks ja valiks tümmi, kui nagu lihtsalt chilliks kuskil ja jooks üksind õlut. Nagu. See, aga... Jah. See on fair enough, aga... Rääkige siis, mis õhustikuga peod seal, Karvasepp tahab teada, mis õhustikuga peod on puiesteel. No, jah, tegelikult, jah, võiks tegelikult rohkem puiestest küll rääkida. Puieste, võimest, kuidas puieste üldse sattus meie kätte, see oli läbi Stensibility, eks ole? Jah. Yeah. Sõnaga Stensibility mingi kunsti, tänava kunsti grupp siis tartus ja neil oli siis... üks ruum üle, see ruum oli siis enne, või noh, vanasti oli see minust viinapood või midagi, mm-hmm. midagi sellist, ja me, meile siis pakuti, et Sirla siis pakkus, et jõu, tulge nagu tehke see, need ruumid nagu lihtsalt tahavad reivi saada, ja need ruumid olid alguses nagu põrandast laen, oli mingit paska täis, noh, mingit prügi ühesõnaga, tegime seal korda, ehitasime sinna proper tantsuplatsi, proper baari, seal on proper helisüsteem, korralik valgus, head DJ'd, me kutsume sinna Tartu, või mitte Tartu, Eesti kuradi koorekihti kokku, kes tulevad siis mängima ja seal on suht sõge rahvas, nagu me valime seal inimesi, selles mõttes, et kõik ei saa sinna tulla, see on listi põhine, nii et kui te tahate saada listi ja näha, mis on nagu normaalne, normaalne teema, siis DM-ige. Ja üksik kellele DM-ige meist, kes Reivkomis on. Ja kui te olete normaalne vana, siis te saate sinna tulla ja te näete, mis teema on. Sest et puiest on fucking teema nagu. Teistelist asjad ei leia mitte kuskilt Tartust vähemalt. Ja. Tallinnast leiab kindlasti. Tallinnas on väga, väga head kohad, kus käib väga hea rahvas. Aga no põhiline ongi see, et on lihtsalt hea rahvas. See on see, on see mis nagu teeb selle peo kõige ilusamaks. Inimesed, kes tulevad reaalselt peole. Ja. Mitte ei tule sinna lihtsalt nussima mingi oma kuradi Instagrami storydega. No jah, eks see on põhjus ka nagu, miks on see puieste rahvas ja Kenni rahvas on tegelikult üli erinev, nagu Kenni võib tulla iga üks ja teda ei pruugi üldse kottida tegelikult see muusika, aga puieste tuleb kokku just see hea rahvas üle Eesti tegelikult, kes lihtsalt naudivad head mussi ja see koht ise on nagu väga lahe. No. Koht ise on ka suht eriline, väga sõike industriaalne vibe. Jah. Veits tolmune ka, nii et kui te tulete, siis
te saate sitaseks natukene. Aga mitte väga sitaseks, see nagu ikkagi õhk on normaalne, aga te, kui te korraks vastu seina lähete, siis te olete sitaseks. No fair enough. Kuna ma olen müüdud, keegi küsis palju teid seal on, ma vist tean, et vist on 7 või? Ja Reikomis meid on 7 tükki. Kes mida teeb siis? Reikomis on meid 7 küll ja no me kõik mängime mussi, aga selles mõttes me kõik oleme nii öelda korraldajad selles mõttes. Kas argiliimi nuusutaja saab ka listi? Üks mees, üks liimi nuusutaja tahab listi saada. Ainult siis, kui sa mulle ka liimi annad. No, väga hästi siis. Alkeemaks. No võt, jah, ma siin mõtlen, et väga värk küll see DJ-tamine, aga see on ikkagi nagu see on ikkagi nagu jabur natukene, et sellele mingisugune aupaiste lisatakse, sest tegelikult nagu iga ahv võib enda pulga sinna kuradi mängi taha panna. Ja mis tuleb nagu, kui sa mängid mussi, siis tuleb nagu ikkagi teadlik olla, et sa tegelikult mängid teiste inimeste muusikat ja sellist vajutud play-nuppu. Jah. Ei maksa nagu hulluks minna. No ma nagu tegelikult väga meie nagu ringkonnas ei teagi väga DJ-sid, kes oleks nagu megalt mingi ära tõusnud. Pigem need on minu arust mingid, no ma tean Tartus paari inimest, ma ei hakka nii vast nimetama, aga nagu ma juba sellepärast ei lähe neid kuulema, sest nad on lihtsalt nii ära tõusnud sellepärast, et jee, mängin mingi haussi kuskil. Hämmastad, et sa võtad kuskilt Audacity, et Tartus ära tõustu. Nagu kuskil maa kohes. See on mingid maal mussi. Ja see on ka põhiteema, nagu kõik tallinlased nimetavad Tartut maa kohaks. Ja see on... Nüüd ma olen tallinlane, nüüd ma võin öelda. Käib järjus. Et see on hämmastav. No ma kuradi, me käisin siin Kauplus Aasias nädala vahetusel ja seal on siis selline helisüsteem nagu Function One ja siis nad nagu on nagu mingi neil on mingi fanatism selle Function One'iga ja noh, Don't Get Me Wrong, see ongi väga hea helisüsteem, aga nagu türa see sit üldse ei functioninud nagu sellel nädalavahetusel, see oli väga dysfunction oli see Function One ja siis mingi tuttavad mul nagu mängisid ja siis elistasid ühele sõbrale, kes on helimees, kvalifitseeritud paperiga helimees, mees, kelle iga päeva töö on heli teha. Ja siis ta läks sinna, et aidata neil seal mingi kõlar tööle panna, siis baarist öelda, et kuradi, et ma ei saa, seda Function One mingi iPadist reguleeritakse. Ma ei saa sul anda seda Function One ainult mingi välja valitud inimesed tohivad seda kasutada, vaata, seda mingit iPadi. No mine vittu, vaata. Need on, las ma teen korda. Need on kõlarid, nagu sa ei saa seda nagu maalida mulle, et need ei ole, et need on mingid, et sa pead mingi loitsu sinna peale lugema, et need on mingid jumalikud esemed, need on kõlarid türa. Igatahes, jah. Ja siis tuligi see vend sinna seda seal mingi timmima, ma ei tea kust kohast, mingi suhteliselt piduses meeleolus oli, et no, täitsa aju vaba vaata, et nagu, mis sa paned mingi fleeri peale, mingi kõrdingi kõlaritele vaata. Need on head kõlarid, aga sa nagu tegelikult ei pea neid kummardama ja suudlema vaata. No see Function Money, see on selline kult küll tegelikult, et... Jaa, et saab ka ilma, olge maasud. No, aga eks tore suht korralik jääb, selles mõttes, et kui sul on peal F1, siis on, see on nagu vits promo ka, vaata, et inimesed nagu teavad, et okei, see on norm põnts. Jaa, see kirjutatakse. Kirjutad oma descriptionisse, et powered by Function One. Jaa. Siis on kõva. Kes see küsis? Ikkagi on see, et nagu vahet ei ole, kui head mussi sa mängid, kui on sit heli, siis nagu... Ei, seda küll, jah. Heli võib olema korralik, aga see ei pea olema kunagi Function One. ja nagu seal on veel nagu selline asi ka, et... et kui sa näiteks ulmas teed pidu ja siis sul on see Function One seal sa, noh, et sul on see mingi julme helisüsteem, aga üli sit ruum ja isegi õu on sit akustiliselt, siis nagu mida vittu sa teed seal selle uhke helisüsteemiga ja ma nagu noh, nii, ja Aasia mõttes, kui ma võtan selle Function One, siis see on nagu
see on, tooksin sellise analoogi, et sa tuled suure musta mehe riistaga alaealist pilukat panema nagu, et see ruum on Jesus Christ. See ruum on natuke väike selle Ma ei tea, ma olen ühe korra käinud Aasias, minu arust oli, oli väga ilus heli minu arust. Jaa, see on head kõlarid, ma lihtsalt, lihtsalt tahan natukene narrida seda kuradima kultust või? On see sõna kultus või? Jaa, saab, saab, saab seda. Ja ma võtsin endale selle õiguse seda natukene narrida. Ja mu narrimine on nüüd tehtud, aitäh. Kuidas meeldis? Väga hästi ma olen täiega nõus. Yeah, super raisk. Aga ma hakkasin vahepeal sellele mõtlema, kui me siin algul rääkisime sellest, et DJ-l peab olema päris töö. Et noh, ma nagu saan aru sellest ja nagu tõesti meil mõlemal tegelikult on olemas oma töö ka. Aga huvitav, et nagu, kas need mingi shootersi DJ-d nagu, kas nad elavad ära nagu lihtsalt sellest, et käivad mängimas Ahto Kruusman, ma arvan. Despacitot kuskil klubis. Ei. Sest ma ei ole nagu kunagi, noh, mu tõtvusringkonnas ei ole sellised inimesi väga. Ei ole. Et ma just mõtlen seda, et kui sa mängid mainstream mussi, siis nagu mainstream klubisid ju Tartus on, nagu kas sa siis ei peaks ära elama või? Ütle mulle üks DJ Eestis, kes on nagu reaalselt made inud nii-öelda, who has made it, mitte keegi. Me võib-olla mingi Bossa Brothers, aga jaa, that's about it. Aga ma mõtlen, kas Eestis ole siis mitte ühtegi DJ'd? On inimesed, kes tegelevad yes. nagu ööelu korraldamisega ja teinud sellega pappi ja samal ajal DJ'vad, aga nagu mitte keegi ei ole puhtalt DJ'd. Jaa, ma ei tea ka kedagi. Võib-olla on, aga ma lihtsalt ei tea. Aga üldiselt jah. Või mingi raadiot teevad või midagi sellist ja sellega teinud kuidagi tuhki. No jah, no, see on ikkagi nagu mingi, noh, mingi teine teema veids. Et see ikkagi sellest, et sa mängid mussi kuskil peol, sa ja nagu ei ela ära kahjuks. No ma arvan, et... Unless sa elad mingi vanemat, aga ma kui sa tahad, väga tahad, sa elad. Või kui sul on rikkad vanemat, siis ka... Või kui sul on ka... see kuredi suhkruissi. Jaa. Kust suhkruissi see saab siis? Ma ei tea, Karmel, räägi meile. Ma ei tea, mul kogu aeg tulevad need libisevad mu DM-idesse. Ja siis ma mõtlen... Päriselt ka? Jaa, ma olen teile, sa, ma olen teile nagu, saatnud ka ju. Aga nad on botid või nad on päriselt nagu inimesed? Ma ei tea, kõik ütlevad mulle, et see on fake. Ja. Aga ma olen mõelnud nagu lihtsalt Rapecomi nimel nagu minna kaasa sellega. Et me hakkaks normilt mussi, nagu tähendab, me saaks normilt rahi. Kas sul oli valus kuulda ka seda, kui sa said teada, et see on fake? Kas see nagu põrmustas su ego natukene? Ei. Mitte väga, ma arvan. Fair enough, no. Mulle need botid kohe kirjutavad, et jõu, tahad mu jalgadest pilti saada mingi $5 eest või midagi. Aga nagu keegi nagu mulle ei taha raha maksta, ei tahad minu raha alati saada. Jaa. Kuulge, kuuleme mussi vahelduseks korra või? Ja pane see redeli laul, palun. Pedele värk, ta meelel ja keelel Alo, alo, alo on pede Ta võtab sul käest ja viib su pedele teele Titu pihku vaeg nägija Kurat, salo, ellin on keppipä Keppipä Keppipä.
pedede värk, ta meil elja keelel. Alo, alo, alo on pede. Ta võtab sul käest ja viib su pedede teele. Me oleme tagasi. Kuidas lugu meeldis teile? Mis arvate sellest loost? Oli parem kui Erki hüva luguga. Smash that like button. Minule ka see laul täitsa meeldib. Aga lihtsalt ma ütlen, et sellist mussi me oma pidudel ei pane. Miks ei pane? Mis mussi te panete siis? Me paneme ikka normaalselt imakat. Raha house'i, tech house'i. Tech house ei pane, ei pane. Või ei pane ikka. No tegelikult tech house ikka. Aga ikka pigem sellise vanakooli joontega kui proge joontega. Jah. Et, aga noh, ei pea ikka mingi techno house no. ja elektro vibes rohkem, aga ikka sõike vanakooli joontega kui proge joontega. No meil on endal üli head nimetsud sellele mussile, mis me kutsume seda konnade keppimiseks. Konnade keppimine on ka suhtavus. Ma ei ole kunagi näinud konnasid keppimas. Küll, aga ma tean... Sa oled kuulnud, et kindlasti keppimas. Võibolla... Ma ei tea. Ma ükskord ma võtsin jõest endale 3 konna koju ja mõtlesin, et ma kodustan nad ära. Esimese ma võtsin manni kaasa, selle oli... Sa sai surma seal seebi vees suht kohe. Ja siis teised ma panin karpi ja nüüd üppasid sealt karpist välja ja siis mingi konn mädanes mul seal kuskil laua taga. No, see ei tulnud välja see konna kodustamise asi mul... Kui sa nüüd karpi paned, siis nad ei hakka keppima. Kui minema kuskile põllu peale või kuskile järve äärde ja siis sa paned silmad kinni ja natukene kuuled seal ja seda, kuidas nad piuksuvad seal ja siis oma pea sees kujut ette mingit rütmi ja see on nagu enam vähem selline muusika, mida me mängime. Võiks mingi mantra ka sinna ette? Ja vabalt. Ja siis afi... No kolmadat silma niimoodi ei kõradi suruda natuke. Oi, kolmas silma reisk. Väga hea, et sa selle teema üles tõid, et just nimelt kolmanda silmavärki seal Tartus ju aeteksegi. Olin siis ühel peol. See ei olnud, ütleme, see oli koos viibimine, see ei olnud päris peomõõtu. Ja siis seal peol manustati siis amanjaagist pulbrit ja... Üks vend, seal istusid siis neljakesi istusid, üks mees oli seal, kurat ta oli juba üsna vana mees, mõtlesin, mingi elukogemus peaks juba olema, aga noh, tutkit. Ja siis ühel hetkel tüübid hakkavad rääkima, et ükskord ma kurati panin niimoodi speedi, et ma tundsin sinne kolmanda silma koha peal, nagu tundsin sellest survet nagu. Survet kolmanda silma koha peal, sa lihtsalt ei suuda endale nagu ausalt öelda vaata, et sa lihtsalt teed näffe, sa hakkad mingit kolmanda silma juttu rääkima. Ma saan aru, okei, okay, võib olla mingil määral, ma annaks sulle selle andaks, kui tegu oleks seentega vaata. Aga sa teed konkreetselt, sa teed sitta ja ütled, et su kolmas silm suriseb. No. See on... See on nagu kõige antipsühedeelsem või antikolmas silm... Rog ever. See väga ainult. Kuidas endal kolmanda silmaga lood on siis? Ajad spirituaalset värki ka? No,
pigem ajan, aga mitte läbi ainete, vaid puhtalt läbi läbi meditatsiooni. Mina ainet ei tee. Okei. Okay. Ma ei küsi, miks sa seda mulle üldse ütlema pidid? See on ilmselgelt obvious, nagu ilmselge, et ma ei tee drooge. Okei, okay. No tubli poiss. Aitäh. Miks sa ei tee siis? Sest mul olid koolis kõik viied. Okei. Okay. Enam ei ole. Ma ei käige enam koolis kahjuks. Sa käisid koolis? Mis koolis sa viimati käisid? No viimati ma üritasin ülikoolis hakkama saada, aga seda sellest midagi välja ei tulnud. Oh. Karmen siin on meil akadeemik. Jaa, magistrikraadiga puha või? Täpselt nii. Mul isegi pole magistrikraadi. Mis kraad sul on siis? Mul on bakalauruse kraad. Mul on mingi 0,7 praegu, ma arvan. Aga sa teed ära ikkagi selle või? No vaatame, tulevikus võib olla. Ei, ma kindlasti tahan kooli tagasi minna mingi hetk. Võimalik, et see talv järgmine semester, mis nüüd tuleb, midagi võiks ikkagi uurida puurida koolis. Mis sa õppis siis? Ma arvan, et see peaks minema DJ kooli olema. Jaa, seal on olemas. DJ kool on seal uuel tänaval Tartus. Uus 56 aadressil. Jaa, okay. Anne noortekeskuses on täitsa olemas DJ kool. Sa kurat. Seal on... Seda ajab Kevin Telliskivi või? Kurat, ma ei tea, kes seda ajab. kes on Kevin Telliskivi on? Ma peaksid teadma sellised vendi. Okei, okay, jaa, ma tean küll, Kevin Telliski. Jaa, see tüüp tean, jah. Ja ei, kurat, ma ei ole kindel, kas see on tema, kes seda asja ajab, et ma pole päris kindel, jah. No, minust oli, jah, mis oli, jah. Igatas seal lisaks Kevin Telliskivile siis seal DJ koolis on ka seal kõrval on rental, Soundhouse on selle rentali nimi. Ja seda Soundhouse'i ajab üks vend, kes on nagu kääbus. Ta on mingi meeter, noh, ma arvan, ta on kuski meetri 15, vaata. Ja ta nimi on Mr. Big. Selle Anne linnas on ka mingi Anne saunalaadne toode, kas seda teate või? Ma ei ole käinud, räägi kogemusest. Ma ei ole ka seal käinud, aga nagu ma kunagi üks tšik, aga ma suhtesin elas seal lähedal enam vähem. Saunas elas? Ei, seal lähedal, mitte saunas. Aga jaa, kui ma sealt mööda kõndisin, täitsa perses. Seal oli nagu konstantselt, nagu seal sauna ees, mingid sellised mutid, jõid. Ja siis on täkst tagasi sinna sauna ja siis mingid tulid sealt välja ja jõid uuesti ja siis täkst sauna sisse ja ma arvan, et neil oli kuskile mingisugune kilekotte algsiga peidetud või midagi. Et nad seal nagu maurasid ja jõid seal saunas. Võt. Ma ei saanud, ühesõnaga, ma ei saanud. Anne saun, seal on joodikud ühesõnaga. Aa, okei. Okay. Kurat, jälle lülitasime sinna parmude peale tagasi. Tartu ärkres, Tartus inimesed ongi suht. Aga Tartus on inimesed nii õnnelikud lihtsalt. On, nagu... jah. Mis ikka teed, kui sul on hea olla? Jooma. Jood, muidugi, loomulikult, kui on kurb, siis jood, kui on hea, siis jood, kui on igav, siis jood. No aga selles mõttes, nagu Tartu on ju nii tudengilinga ja tudengitel on nii suva oma ülikooli loengutest. Tudengitel on see... Ma arvan, juba sellepärast on nagu iga päev Tartus pidu. Eriti september on nii räige Tartus. Võib arvata. Aga september see ei joo, jah? Jah, tõsi. Aga no... Piros on ikka sellised festivalid vahepeal. Et, Piro pargis või? Jah. Oi, plan, seal on ikka kumma. Kuidas ma nüüd ütlen viisakalt, et päris huvitavad inimesed käivad seal Piros. Teistmoodi. Oma ette. Jah, see on ikka näeb igasuguseid. Käid ka Piros hängimas või? No, vahel harva. Ma päriselt ka. Nagu siia maani. No, nüüd ma ei ole käinud ammu, aga vahel ikka satud sinna. Pirosse. Jah. Saad andeks, ma arvan, see. Ma nüüd hakkasin ümber mõtlema. See ei ole nii hull, kulge. See on pigem suht imelik, ma hakka oletama. See on nagu, ma ei tea, tavaline on see, et on kolmab päev. Kell on kaks, sa peaks sinna kõrval maie minema loengusse, kus su sõbrad juba joovad seal pargis, nagu mis ikka teed siis. Aga võibolla kunagi, ma ei tea, 90-tel või kuskil 2000-tel oli nagu Pirogov, nagu, no see park siis oli nagu normaalne koht, kus nagu tudengid reaalselt käisidki joomas. Aga vähemalt siis, kui nagu mina selle, sa seal käisin ja selle seltskonnaga suhtlesin, kes seal nagu olid mingi aastal 15-16 äkki, seal olid ikka mingi, seal olid mingi
räigelt vägivald, see oli fucking tapelunk käis 24/7 ja mina sest muidugi osa ei võtnud, ma lihtsalt vaatasin kõrvalt, see oli väga huvitav seda lihtsalt pealt vaadata, aga see ei ole lihtsalt äge ju. No minu arust just eelmine ja tall me korra sattusime sinna ja siis seal oli mingi julgäng nagu norisid tüli mingi tüübiga ja seal hetkel keegi võttis relva välja, see on nagu mingi mida vittu, kus ma olen nagu tuli nagu tuki või? Nagu jah, nagu püst oli, aga tegelikult see vist oli nagu mingi mängupüss, ma ei tea. Aga... Stardi püst oli ilmselt. Aga ma ei tea. Relva.ee saad osta sealt. Aga noh, tegelikult okei, ja vahet olemise rahvas seal käib, nagu selles mõttes on ju laha, et see on üks koht Tartus, kus sul on luba avalikus kohas juua. Ja nii nad räägivad, aga ma joon ikkagi seal, kus ma soovin Tartus avalikus kohas juua. Ma siin pirole ei kipu eriti. Ja. Kuigi ma pean ütlema, et ma see suvi üks püha käisin. Ja ma tegin selle vea, et ma hakkasin hommikul uuesti jooma. Ja see ei ole nagu hea versioon minust, kui ma hakkan hommikul kohe uuesti jooma. Ja ma olin ikkagi õhtu lõpuks ikkagi täitsa munnis. Seega oli ka minul üks selline pooleldi traumeeriv kogemus sellest suvest piroopargist. Seega päris patust puhtaks ma ennast siis nagu pesta. Ei saa, et olin ka piroopargis. No seal... ma arvan, et see sõltub just sellest, et kellega sa seal oled. Ja. Ei no vahet ei ole, kellega sa seal oled. Seal on nagu mingid vennad koos, kes nagu... Pigem ei viitsiks hängida nendega. Aga sa ei peagi nendega hängima ju. See park on vaata kui suure. Aga mõtle, kui palju paremid kohta. Titaks suur ikka tegelikult. Ja see tehti ju täiesti uueks ka mingi paar aast tagasi. Võibolla ma lihtsalt pean liiga palju heiti piroopargile praegu. No ma ei tea. Sul ei ole lihtsalt sõpru olema, kellega seal käia. Sellepärast sa peadki nende veidrikutega hängima. No võt, jah. Ma ei tea, kas nad on mingid head sõbrad, kui nad pirool tahavad käia või. Seal on sita maja, on ka seal pirool nüüd uus. Kunagi seal oli üsna rõve sita maja, aga nüüd on mingi uus. Tundub, see on mingi rohene okay. Sita maja, aga kõik iga kusasid sellesse põõsasse. Jah, või sinna sita maja põrandale lihtsalt. Ja. Tuli ette. Või prügikasti. Prügikasti, jah. Aga kui juba pime on, siis vahet ei ole. Ma ei... Miks mitte siis maha lihtsalt? Jah. No vahet pole. Prügikast on väljakas kusada. Vähemalt osad inimeste arust. Võibolla on, jah. Ma ei ole proovinud reisk nalja pärast prügikasti kusta. Kurat raudselt lapsena olen tegelikult. Aga ma ükskord sittusin kiriku aeda lapsena. Mis sa sellest pühaduse tõotusest arvad? Ma ei tea, selles mõttes sa jätsid osa ise endast kirikusse. See on fine minu arust. Seda küll, jah. Ja kärpsed ilmselt sõid selle ära. Või sellest kasvas mingi ilus taim. Minu sitast. Ja, see nagu läks mulda ja siis nagu sellest kasvas lulapuu või midagi. Ja väetasid aeda lihtsalt. See ei ole võimatu. See on tegelikult väga õilistu ja ma arvan. See ei ole kindlasti võimatu. Muidugi võib juhtuda, et mingi inimene nagu ei ole väga õnnelik, kui tema siis kadunud ligimese haua kõrvale kellegi sitt on. Kuulge seoses sittumise ja kusemisega, kas see Tartus on see kirik, eks ole, see rott kirik, mis ei ole nagu renoveeritud veel, mis on siis, mis tänav, see on magasini tänav äkki või? Kas te olete ka selle kirikõpetaja käest jalaga tagumikku saanud? Ah? Ei, ma ei ole see kirikõpetaja näinud, ma oletan seda saatnud sinna tänavale, kui ma öösitis, et kuidagi mööda käin. No võtta ka. Aga ei ole. No igatahes, seal on see kirik ja selle kiriku kõrval käiks siis kusel ja siis sealt kirikust tuleb, see vend on palju nagu oreli poiss ja siis tuleb see preestri rüüs vend välja ja ajab su, noh karjub su peale, ajab su sealt minema ja mul üks nagu sõbranna pissis seal ja siis see tüüp läks ja lõi talle samal ajal jalaga tagumikku ja ta teeb seda nagu rohkem kui ühel inimesele, et see on, nagu ta valvab, et sa ei kuseks sinna ja lööb sind jalaga, kui sa teed seda. Ma ei ole kunagi sellele peale sattunud ja ma ütlen arvast, et ma ei ole kunagi sinna kusenud ka. No võt. Luban. Aga üks mu sõber kunagi kukkus oma pea lõhki seal kiriku juures uusaasta ööl.
nagu ta kuses samal ajal sinna aia peale. Ja siis ta oli arvan, nii vintis oli, et ta kukkus pikali pea ära. Ja võimalik küll. Võibolla see preester üldse, kes lõi samal ajal, et ta kukkus pikali. Jah, väike sai Üüsel sisse seda preesterit. Võt, mulle tundub, ma tean siin, kurat, sa põlisest tartlasest rohkem mingid huvitavaid Tartu asju, mulle tundub. Jah, ma olen siuke põline tartlane, kes pigem kodus chillib nagu. Ah, jah, sa ühe rääksid, et sul pole sõpru. Või siis on, aga ainult ainult Reivkommist. Oh. Ja need on ka ainult kuus peale minu. No kuus on juba, kuus sõpr on juba päris hea. No. Sest mõnel ei ole mitte ühtegi. Mis... Aga kui kellegil sõpra ei ole vaatajatest, siis võib alati kirjutada mulle, sest mul ka ei ole. Jaa, otsib ja sõpru. Kui olete Tallinnas, siis palun hit me up, nagu, sest mul ei ole reaalselt sõpru Tallinnas. Mm. Palun, hängime koos. Jaa. Ja avaldame survet oma kolmandale silmale. Jah, miski mitte. Kolmandale silmale võib vabalt survet avaldada lihtsalt. Ei ole väga hea järgmine päev olla. Sellega kahjuks kaasnab see asi. Aga noh, iga inimese enda valikud. Tartust oleme rääkinud. Pärnus ka olete käinud? Jaa, ikka. Mis Pärnust arvata? Ma ei tea, ma ei ole kunagi Pärnus käinud. What? Okei, no ma olen. Aga nagu... Võibolla ühe korda Stefani pitsas. See on kõik. Ma ei tea väga midagi, mis no, on see on väga Pärnu koht, kuhu minna ka nagu. No võt, see ongi nagu see koht, võtta alati, kui sa lähed Pärnus ikka nagu, oh, sa Stefani, sa oled käinud ja see on siit taks ja pitsa. See... Ma käisin siis, ma sõin seda tavaline pitsa oli. Ja. No, ei, aga reaalselt... see jutt nagu on mingi, jah, kehtis võibolla aastal 2005, kui ei olnud teisi pitsa kohti, oli ainult Peetrikas, kus see frutid ei maaretaga. Jah, oh my god. Aga, kreveti pitsa. Ja meremehe pitsa, jah. Aga siis oli võibolla Stefani kõva koht, aga see on ikka üsna hädine koht. Üldiselt Pärnu ma tahaks öelda, kurat türa kõik kohad on ülikallid turistikad ja kurat, ei ole, tegelikult ei ole nagu Pärnu liiga äge. Tal on mingi oma mingi hädine võluke on, aga ta ikkagi suht nagu ei ole mu arust, noh, eriti gift koht, no. Isegi Viljandis toimub rohkem nagu hooaja väliselt kui seal. Minu arust on huvitav see, kuidas kõikidel Pärnust pärit tüüpidel on nagu mingi oma see pärnaka aura, nagu sa saad kohe aru, kui mingi vend on Pärnust. Ma rääkisin just eile ühe pärnakaga ja jaa, jah, võid saada küll, seal on ka Everlasti boksiklubi on siis Pärnus autirõigustega põhimõtteliselt ei ole tegemist tehtud, ütleme niimoodi, minu teada Everlast on juba võetud kaubamärk, aga põhimõtteliselt võid ka oma boksiklubi nimeks panna Everlast. Ja siis käia tagumas tänaval. Tartus ka mõni boksiklubi on? Tartu ülikooli boksiklubi, ma käisin seal mingi pool aastat äkki. Aga ma sain nii reitselt molli seal, et ma ei julgata tagasi minna. Ma käisin ka seal mingi 4 korda ja sain ka suht nagu pasunasse ja noh, kuna tema, no siuke hippi oled, vaata, siuke õlikas, siis ega see treener nagu, noh, ütleme, et liiga palju tähelepanu mulle ei pööranud. Ei, see treener on väga normaalne seal, aga seal oli mingi kuradi üks vend, kes nägi välja nagu juustupulk, nagu tähiega fucking peenike vend ja ta alati kandis väga väiksed kindaid ka, ehk siis no need kergeid kindaid ja ma alati miski pärast see treener pani mind sparrima selle vennaga. Ja juustupulgaga. Mis tähendab sparrima? No sparrima, no see, et sa nagu võitad selle vennaga. Vaata. Kaklema siis. No põhimõtteliselt ja ta pani lihtsalt nii haledalt turpi mulle, et ma lihtsalt läksin ära seal treenist. Nagu. No ja mul oli midagi sarnast, et ma väga ei viitsinud ka seal käia. Ma mõtlesin, et see on ikkagi nagu, noh, trenn, aga mingid vennad nagu kohe vaatavad, et sa oled nõrgem ja noh, löövad sind. See ei ole nagu väga sport, kui mingi vend lööb sind nagu ja muu arust eriti. Nad teevad seda mingi aeroobika boksi ka ja võibolla saad sinna minna. Aeroobika boksi. No viimane kord, kui ma käisin seal, siis seal oli üks tüdruk ja mina olin siis see, kes tüdrukuga sparris. Ma pean ütlema, et see ei mõjunud mu egole hästi.
ja kuigi see tüdruk, ainuke tüdruk siis kiitis minu vasakut haaki, aga ma arvan, et ta oli must lihtsalt kahju, sest ta nägi, kui rõvedad püksid mul on ja pesemata pea ja et mind tüdrukuga kaklema pandi. See tüdruk oleks mul ilmselt ära ka teinud. See on nagu järgmine, ma tahaks teada, nende siitaste pükstega seoses, ma tahaks teada, et nagu need inimesed, kes teevad trenni, ütleme, et iga päev või ülepäeviti käivad jõusaalis või kuskil, ma ei tea, boksitrennis, teie riided saavad ju higiseks ja sitaseks, kas te siis pesete neid enne igat trenni või pärast igat trenni või teil on lihtsalt nagu mitu komplekti trenniriideid, sest et mul on nagu üks komplekt trenniriideid, kui need saavad sitaseks, siis need saavad sitaseks, ma pesen pesu ühe korra nädalas. Seega ma saaksin ainult ühe korra nädalas trenni teha. No ma ei ole kunagi näinud oma elus, et see trenni teeks. No ma käin nagu üksinda neid seda tegemas. ma ei anna teada sellest, et jõu ma nüüd lähen. Kas sa stalgid teda? No ma olen ikka suht kursis, millega ta tegeleb. Ja Oled või? No ma arvasin, et ma olen. Kuni tänase päevani. Tutkit. No võt. Ja, igatahes boksiklubis, kui boksid ei oska, ei ole väga mõtet käia. Igatahes Eeriko 3 arvab, ütleb sulle, et ei, ei roni rokasena trenni. Tenni on ta siia kirjutanud, aga ma arvan, et ta mõtles trenni ja järelikult siis mitte, kui Eeriko ütleb niimoodi, siis tuleb kuulda võtta. Muidu ma ei tea, sa oled kuulnud, et sellel pesumasinal on see spordiriide režiim ka et, saad sa olema ühte komplekti riideid pesta jaa, 30 minut ma nagu vaev oska oma pesumasinalt kasutada et sa ma lihtsalt valan mingit kuradi vedeliku sinna karpi ja siis vajutan ühte nuppa ja siis loodan parimat nagu. Ma ei tea, see on nii keeruline minu arust kas sul on see vana see ilma tabloota pesumasin või? Suht uus, aga... No siis on kurat seal ju kirjas, mis need asjad teevad ju. No nüüd sul vaata pesumasin vahetus ka, nüüd on eriti pärises. Ei no selles mul vanas kodus oli lihtsalt see, et ma lihtsalt panin nagu midagi sinna sisse, lüksin kaane kinni, võtsin ühte nuppu ja siis lootsin parimat. See nüüd, mis mul uues korteris on, see on mingi eriti fancy, seal on mingi mitu kuradi moodi ja mis iganes. See on nii keeruline, mul on lihtsalt vaju pesumasin, kui ma saan vajutada. Ja see pesu tuleb nagu korralikult puhtana välja. No mu esimeses Tartu kodus oli siuke pesumasin, mis oli mega retro. Ja sa said nagu plekki järgi otsida, sa paitsi näiteks, et ma ei tea, mul on šokolaadi plekk. Ja see masin ise ütles sulle, mis režiim tuleb panna. Nagu tõra, ma vihkan wow. Siukseid pesumasinaid. Miks on vaja seda? Kas see kõrast peseb nagu moosiplekki ja šokolaadi plekki erinevalt siis või? No, ma ei usu. Jaa, aga tegelikult seal on mega teadus taga, nagu, kuidas tuleb oma riideid pesta. Sa sellest arvata, et kakadriip on tegelikult müüt. Ma võin tõestada, et ei ole. Vahe praegu. Jah, off stream. Okei, okay, pärast näitad sa oma trussikud mulle. Mis firma trussparid kannad üldse? Ainult H&M nagu kõige odavamad. Mm. Mul on... Suht ka nagu. No jah, mina käisin Rokalmaara koolis ja mind ikkagi narriti Frenzi trussparite pärast ja jälle seda mul on nagu trauma ja ma ostan ainult firmakaid. Kas on see mingi Prisma brände? Frenz on mingi Eesti firma üldse. Aga no jah, Prisma mitte kallis pood. No vaata, kui sa olid väike, siis ei olnud H&M lihtsalt. Ei olnud, tõesti Eestis ei olnud H&M ja me käisime Soomes odava toote poes. Nagu säästupoes, kes et Soomes olid nii hämmingus H&M-ist, kus olid nii ägedad asjad. Oh, jaa. Wow, täitsa pekkis, kui vähe on eestlasel vajana. Minu arust nagu kõik need H&M-id on täpselt samad. Vaid jälle, kas sa oled Soomes või Tallinnas või Tartus. No jaa, aga vaata, kunagi on Eestis. Ma rääkisin jah, sellest, et nagu... kunagi polnud seda. Ma tean, et see tundub uskumatu, et meil ei olnud H&M-i, aga me oleme elanud selles ajastus, kus no, meil ei olnud H&M-i. Leedus oli KFC enne kui meil ja Ikea. KFC on täielik pask, reaalselt. Koloneli karistus, tead või? Ei. Koloneli karistus on põhimõtteliselt niimoodi, et no oled söönud KFC-d, enne. Kahjuks küll jah, ja iga kord on väga, väga halb olnud. Pärast, kui lähed kakale, siis kaka on nagu nurgeline peale seda KFC-d. Väike nugget. Et see on nagu valus.
ja see ongi koloneli karistus. Nagu snickersi situks välja. Ja midagi sellist. Pähkida, mul on üks kord, ma olen seda juttu varemgi rääkinud, aga mul üks kord juhtus niimoodi, et ma põhimõtteliselt siis mis juhtus on see, et ma jõin seepi. Nagu ikka. Ma sattusin mingisuguse, see oli korona aeg, vaata paaridel, et kinni sattusin mingisuguse rikkuri juurde peole, aga mul ei olnud nagu. Ja siis ta oli mingi, jah, sa võid seda veini võtta. Ja ma läksin ja vaatasin, noh, pudel veini, pudel kallasin sinna pokaali. Ma sain, et juhu see on siis mingi roosa, mingi susisev vein. Ja tegelikult see oli nõudepesu vahen, noh, ja ma võtsin sealt ühe longsu. Ja ma pärast läksin nagu ka seda... koju ja tellisin endale KFC-d mingilegi pärast. Ja mul oli järgmine päev oli siis niimoodi, et ma põhimõtteliselt nagu ma peaaegu, et nagu nutsin poti peal. Ja nagu ja natukene juba isegi hakkasin palvetama või ma nagu olin, et miks mina või et mida ma olen valesti teinud, et jaa, et miks ma nagu, miks mind karistate niimoodi? Selline lugu siis, kuidas sinu kaka on peale KFC-d? No väga, väga libe, selles mõttes no, väga vedel, aga ma lihtsalt mõtlen seda, et kui sa juba nõudepesu vahendit või seepi siis jõid, siis ju peaks just nagu libedamalt välja tulema. No ma ei oska öelda, igatahes roppu suutse mul ära ei pesnud, ma olen nii palju öelda sulle. Oled sa märganud, kui juba KFC-st ja kakast räägime, et see käib käsikäes alati kus juures. Ja minu arust ka, isegi TikTok'e tehakse selles, kuidas pannakse sinna sügav külma, pannakse vetsupaber ja siis hakatakse KFC-t sööma. No et, sest valus on pärast on valus. Ja põhimõtteliselt oled sa märganud, pärast KFC-d, et sul jääb selline rasvarant jääb sinna poti nagu sinna vee pind pinevusega, tekib selline okay. Nagu rasvarant KFC-st. See on nagu see loik vaata, mis auto alla jääb parkimisplatsidel. Ja midagi sellist, ja. Ainult, et see on rasv, mitte kondentsvesi. Millal viimata sõitsis KFC-d? Eelmine nädal, kus juures võtsin sealt 300 mitte vürtsikat kanariba ja ma teadsin, et mul läheb kohe kõht lahti selle aga peale ja läkski reaalselt. Miks sa siis üldse nagu ossid seda? Ma pean iga mingi poole aasta tagant endale meelde tuletama, et KFC on sitt, vaata. Ja see vürtsikat kanaribad on kuradi kõige parem asjad minu arust KFC's. Ma ei tea, kas sa tahad seda teada, aga sa saad seda teada, nimelt Eriko. Kes enne ütles, millis, mis riietega sa peaksid treenis käima, Eriko kolm ütleb, türa ossin mõned kuud tagasi kaks paari kalleid trussikuid ja ainukesed, millele on see rallid riips sisse tatoveeritud. Kõikidel teistel odavatel New Yorkeritel ja H&Midel pole juhtunud, putsis. Kas sa tunned kaasa Eriko kolmele või mis seisukoha võtad? Ma ei tea, just öeldes. Aga ma siis küsin midagi muud. Ei oma. No looma raalist käi HM-is ja nagu... Ma küsin siis, et kas kunagi kaine peaga faster siis oled käinud? Ei. Me käisime ju siiruses pärast seda, kui me tegime kollektiivse tiimi reisi Otepääle, Seikusparki. Jaa, käisime, jaa. Aga see oli vist, see on faster, see oli siirjus ju. Jaa. See on ka huvitav koht Tartus, see on nagu, kes ei tea, see on nagu üli oda purksi putka. Jaa, on ikka. Ja nagu seal on reaalselt, nagu see avatakse mingi kell 8 hommikul vist. Ja seal on kella 8 nagu sulgeme sinna välja, seal on kogu aeg järjekord, nagu inimesed söövad seal hommikul õuna õhtusöök. Et see pikkis autofool. See on ka mega huvitav kontinent. Kohal. Sa lähed kõikidest valikutest, sa kavatsed süüa lõunat siiriuses. No, jah. Haus olla, siis olen isegi sellist pattu teinud. Ma fännasin neid pizza taskuid, kui sa tead. Siiruses või? Jah. Siiruses on pizzat või? Jah. Ja pizza tasku on siis pizza, mis on kokku murtud ja kuhu vahele mingit paska loobitud. See oli suht aus asine. Jah, selline koht, jah.
veel midagi põnevat Tartus siis või? Sirius, Fosters, Metro. Metro on tegelikult isegi suht aus koht. No, metro on aus, jah. Ja, vaata, kui sa mõtled sellele, et nagu, mis valikud sul öösel on, siis metro ei ole kõige hullem valik. Aga ma räägin teile saladuse välja, mis on kõige parem äriidee, mida praegu Tartus püsti panna. Pange, tehke nagu normaalne fucking koht, kus süüa öösiti, mis ei ole McDonald's, mis ei ole fucking Fosters, ega mingi KFC või Sirius. Okei, Sirius on mest öösiti kinni. No Sirius on nagu... Sirius on lihtsalt nii legendaarne koht, et see on lihtsalt okei. Aga kui te tahate nagu pappi teenida, siis tehke mingi normaalne koht, kus öösel söömas käia päriselt ka. Ja mitte mingi 10 euris gurmee burgereid, nagu teeb see mingi Tartu mingi burger. Saaks nagu mingi 5 euri eest lihtsalt nagu tongis peaga kõhu täis ja mis pärast ei oleks sul nagu, mis ei ole pohmeili võimendaja. Kit läga burksi nagu Tartus üle sükkes kohta nagu räägupesa. Ja mingi, mis seal vastas on? Sul on mingid standardid ka siin elus, et sa räägu pesa näiteks tood või? Ei no, ilmselgelt. Aga... Kebab stop peaks olema 24-7. On või? Kebab stop on suht aus, aga nad... Nagu startus on öösel lahti, et need ülikahtlased mingi aasi kohad, kuhu mina ei julge minna sööma. See, mingi... see kus magus appu kaste on suhkruga ketchup või? See mingi cayenne chili seal Riiamäel, nagu... Aga Jain Chili on ka päris okei tegelikult. Ma ei usu, et chili. See on okei. No vaata, no, kell 5 öösel või kell 4 öösel vahet ei ole, sa oled tongis. Sul ei ole vahet tegelikult, mis oma näos sisse. Lihtsalt oluline on see, et see ei võimendaks su pohmelli omikul, et sul ei oleks sit olla veel enam sellest toidust ka veel. No jaa, aga nüüd sa räägid endale vastu, sest nagu me tahame normaalselt kohta Tartusse. Ei, see peab olema, jah. Okei, see peab olema normaalne. Yeah. Aga see ei pea olema mingi gurmee. Maks viiekas. Jah, 5 euriast kõht täis, see on rahulikult magamine, nii et see järk kõhu lahtisuse peal üles. No seal on tead, see... Ma olen sinuga nõus, mulle ei meeldiks kõhu lahtisuse peal üles järgata. Kunagi oli üks mehiklane, kes meid burritosid tegi. Kui tuleb ette... No kui ei tule... Siis ma jälle räägin sulle sinu kodulinna kohta asju, mida sa ise ei tea. Kus see käib, siia asub siis Tartus? Tartus on minu arust lõunakas ja taskusse. Taskus ja... Oh, ma lähen tasku käib siis. Ma pole ka ammu Tartus mine, käinud. Varun ära mine, sa annad lihtsalt raha neile ja sa tead veel... Aga mul polegi ammu käinud Tartus. Ma ei teagi, mis see põhjus võiks olla, miks Tartusse minna. Äkki te oskate mulle öelda? Ja mees, tulge puiesteele. Või tule puiesteele. Aga kus ja millal? No, 7. oktober. Jah, enne seda toimub 1. oktober hedonism kinnis. Seal mängime ainult meie kaks lava ja muis, mida sul veel on vaja. Ja puiesteel saab ainult siis, kui sa oled listi saanud. Nii et puiesteel saamiseks tuleb veist rohkem hustleida. Et ma ei tea, kirjutage meile või Reipkommi kuhugi. Kirjutage Reivkommile Instas või Facebookis 7. oktober Artur Läts ja Mava tulevad mängima, sitaks kõva tuleb, kellele meeldib tümakas, teile meeldib see video. Ja Artur Lätsale ma isegi, no jah, see on kindel minek, aga ma mõtlen siin sellist asja tead, et see listivärk on natuke naljakas siin Eestis, et no kuskil teed seal uni, teed seda oma uniklubi ja siis seal on see mingi list vaata. Ja siis tulemus on see lihtsalt, et see klubi ei teeni nagu kasumit, juba see pannakse kinni ja seal on mingi 16 inimest võtta. No, et see on, Eesti ei ole Berliin, aga no, selles mõttes teie pidu ise teate, mis no, teate. Päeva lõpuks sellega tuhvi ei teenigi mitte ja, sentigi. See ja pigem on, juba, kui teha, siis teha kvaliteetselt. Nagu... See on lihtsalt see on, mingi asja, mis praegu eksisteerib, see eksisteeri igavesti, nii et iga pidu võib olla viimane. Nii et tulge võtke viimast iga pidu põhimõtteliselt. Vaata, miks iga pidu viimane peab olema? No sest, et üks kõik, mis hetkel ei see maja kokku lükata, nagu see on, see on, jah. No siis vaatame üle, Priit küsib, kus te mussi tõmbate enne pidu ja nüüd te peate siis Priitule ütlema, et te ripite YouTubeist muusikat. YouTube MP3 konverter. Reaalselt? Misugi. Aga jah, ma vähemalt üks aus inimene ka siin satsis, et ei ole mingit... Ma tunnistan üles, et no, piran tümakat, no, muidugi. Muidugi, see on Eesti ju. Ei, tegelikult ei tohi oma bandcampi avalikustada, muidu saadate teada, mis tümi ma mängin. Jah.
No siis ei avalikusta. Selle noodiga me lõpetame täna. Ma tänan Reifkommi rahvast. Ja tänan ka kõiki tänaseid vaatajaid. Ja soovin teile ilusat töönädala algust. Töö on ajukepp. Ja ega midagi, tulge vaadake üle, mis parmud seal Tartus elavad siis. Tava ikana. Tulge Tartusse. Tava ei, aitäh teile. Peace out.